klaustra takajärgi. Väga hästi. Harri ütles, et kõik muu on nagu väga hea, aga pidamist ei ole. No, on. Tegelikult on. Pigem liigitame selle sinna, et natukene vale säälistab vale trendid. Jaa, jaa, absoluutselt. Sest pidamist on, sest kui siin mõni auto nokka tõmbab, siis järelikult on. Ei no, selles sest tema pole pidamist. See, jaa, see. Rehvi rõhku maha lasta või mis iganes teha. Aga no praegu. Väga palju ruumi jäänud, aga no ikka natuke ettis ja võtab rahulikult.